Nyob zoo rau tsoom niam cov txiv, tsoom tub cov ntxhais, tsoom nkauj cov muam, tsoom phooj cov ywg tag nrho sawv daws na. Xws li hnub no kuv kuj npaj tau txoj me dab neeg Tub Yis los mus piav thiab tham rau peb mloog ib nyuag pliag xws li tam sim no. Txawm hais tias yuav tsis yog ib ntu ntev ntev kom txaus peb mloog ib tsam los yog ib chim los vam thiab cia siab hais tias thaum peb mloog tag lawm thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo. Txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab tsis teeb laj tos, xws li peb mus mloog txoj dab neeg xws li tam sim no. Ua ntej yuav mus mloog, thov sawv daws ho pab nias like los yog nias share nias subscribe pub rau kuv thiab, txhawm rau qhov kom muaj dag muaj zog los mus piav dab neeg rau peb mloog txuas ntxiv los yav tom ntej. Xws li peb mus mloog txoj dab neeg tam sim no es ua tsaug ntau. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd, ces nws kuj muaj me ntsis teeb meem nyob rau hauv lub zos Roob Kub Hnyiab. Txawm muaj peb yawg pov thawj loj thiab ntug thoob, muaj dag muaj zog ntag, txawm tuaj rau hauv lub zos Roob Kub Hnyiab no, txawm tuaj nthe tawg ntho rau cov niam txiv laj mej pej xeem thiab cov neeg zej zog ntawd hais tias, nej cov neeg ntsej muag me nyuam Hmoob quav tawv ntawm nej ko na, yog hais tias nej los ntaus yeej peb leeg ntawm no ces ib leeg no yuav tau li ntawm 10 npib nyiaj na. Ho yog leej twg tsis ntaus thiab yog ntaus tsis yeej ces yuav tsum raug tua pov tseg tag nrho xwb. Thaum no tus tswv zos los yeej hais tsis tau li vim rau qhov tias yog nws hais ces yeej kawg mag ntaus thiab xwb. Thaum no lauj, ces lawv yeej tsis hais tias tus twg yeem ntaus tsis yeem li ntag. Xav ntaus tus twg ces pais cab los ntaus thiab ywj ntaus pais luag lawm xwb. Thaum no Tub Yis tuaj mus txog pem qaum zos tuaj tshwm plaws ntawm lub zos no ua cas hnov qw ntsoog nrooj thiab qw zom ua zaws nram tiaj tuaj xwb. Nws thiaj li maj mam taug kev thiab nqis los mus saib saib yog ua li cas. Thaum nws nqis los mus txog nram zos no ua li cas txawm pom peb yawg pov thawj no mas muab cov neeg hauv zos no mas ntaus ua zom ua zaws, tsib rau leej txiv neej yawg khov kho no los yeej raug cov neeg ntsej muag pov thawj no muab ntaus, muab ncaws pw nti los vab hauv av xwb los lawv ces yeej ywj ntxiv tas zog rau xwb ntag, yeej tsis hais tias tsam tuag li, lawv yeej txhob txwm ntaus kom tuag xwb ntag. Yog hais tias tsis sawv los ntaus lawv ces lawv yeej ywj muab ntaus kom tuag li xwb. Thaum no Tub Yis thiaj li maj mam mus rau nrad thiab mus hais rau peb leeg pov thawj no hais tias, Ob kwv tij, muaj teeb meem dab tsi ua cas nej ho tsis ua zoo sib hais, nej ho siv dag siv zog los mus sib ntaus sib nrig li ko? Peb yawg pov thawj no thiaj li hais rau tus Tub Yis ntawd hais tias, Au, koj tus me yawg hluas Hmoob me me aim quav tawv ntawm koj ko na, cov neeg ntsej muag twb mag ntaus lawm, tseem tsis tau txaus thiab koj tseem yuav los mag ntaus ntxiv thiab los? Tub Yis thiaj li hais rau lawv hais tias, Au, yog muaj teeb meem dab tsi tiag mas ua cas nej ho ntaus? Lawv thiaj hais tias, teb Tub Yis hais tias, Twb yog peb peb leeg no tuaj na, kom lawv tsib rau leej no los koom ntaus peb, yog lawv yeej ces lawv yuav tau ib leeg ntawm 10 npib, yog lawv swb ces lawv yeej raug tua pov tseg. Lawv tsis yeem peb thiaj li ntaus lawv ntag. Tub Yis thiaj hais rau lawv hais tias, Au kwv tij, qhov tiag tseeb lawm kev sib ntaus sib nrig no nws kuj yuav ua rau mob nqaij thiab nws yeej tsis yog ib txoj kev uas zoo. Yog vim li cas nej thiaj xav sib ntaus? Lawv thiaj li hais rau Tub Yis tias, Tsis tham dab tsi ntev thiab tsis hais dab tsi ntau li lawm. Yog koj tus neeg ntawm ko koj xav muaj teeb meem thiab koj tus me nyuam yau me me ntawm ko koj xav mag tsawv ko taw nplawm no ces koj cia nyob twj ywm ntawm ko na, kuv xyuas ib nto peb, yog koj tsis khiav ntawm ko ces kuv yeej muab koj tsawv ko taw nplawm kom koj ua ntej cov neeg ntsej muag ntawm no xwb ntag. Thaum no Tub Yis los yeej tsis quav ntsej dab tsi thiab nws yeej sawv ntsees ntsees qhov ntawd xwb ntag. Tus yawg no nws txawm ncaws peb teg rau ib tug yawg txiv neej yawg, tus yawg kwv tij Hmoob hauv av ntawd ua nws ntshuav nrhav dhev thiab nws thiaj li nas ntxiaj los rau ntawm Tub Yis hais tau tes ntshis rau Tub Yis hais tias, Koj tus me nyuam Hmoob ntawm koj ko, koj yeej tsis lam yoo khiav yooj yim lawm yom, kuv tau qhia cai rau koj, koj thiaj yuav paub hais tias kuv tus ntawm no yog leej twg soj. Nws thiaj li ncaj qha los rau ntawm Tub Yis ntag. teb nrig rau Tub Yiv, tiam sis Tub Yiv kuj maim kiag dhau plaws thiab. Nws tib nrig dua ib nrig mus ntxiv thiab. Tub Yiv nws tsuas yog ib qaij xub pwg rov qab tib npuag rau tus yawg Suav no nws sab nrig caj npab ua nws. Nws ces thaub ncho ho ncho tes cuag li xwb ntag. Nws xav tsis txog hais tias ua li cas nws twb muaj zog thiab ntaus muaj ceem tag npaum ua li cas ho tseem npuj nws sab nrig ua nws mob ua luaj thiab ntaus ua nws thawm thawv xwb npaum nkaus li ntaus pam rwb ntaus dab tsi tej xwb tsis hnov raug nqaij li. Thaum no ob yawg tom no thiaj li ya ntxiag los nrog yawg thiab taw tes nkig rau me nyuam Hmoob ntawd hais tias, Ub, koj tus me nyuam yaus me me es ntawm koj ko na, qhov tseeb lawm, koj xav muaj teeb meem thiab ne yom? Tub Yiv thiaj hais teb rau lawv hais tias, Kuv tsis xav muaj teeb meem tiam sis kuv yuav ntsia tsis tau nej ua li no rau cov tib neeg uas tsis muaj kev txhaum dab tsi. Lawv thiaj li los vij vog Tub Yiv thiab hais kiag rau Tub Yiv hais tias, Koj yog ib tug tib neeg muaj kev ncaj ncees kawg nkaus li. Sim saib seb koj yuav muaj kev ncaj ncees rau leej twg tiag tiag, seb koj yuav thev tau ntev npaum li cas. Tus yawg Pob Thawj thiaj li teb ncaws taw rau Tub Yiv caj dab ntag. Tub Yiv los kuj khoov ntshis thiab maim dhau plaws ib tug yawg pem, tib plhaw ntuj Tub Yiv, Tub Yiv kuj zam zog tom ntej dhau plaws thiab tsaug taw rau tus thaum nws tib plhaw dhau plaws Tub Yiv thiaj li tsaug taw rau nws, nws thaub ncho rau nram hav. Ho ib tug yawg txawm siv tib nrig ncaj ncaj nrog Tub Yiv hauv siab, Tub Yiv thiaj li txais nkaus tau nws lub nrig thiab nyom kiag tib npuaj nws sab tes qi kiag ntawm caj dab teg ntawd ntag. Ua nws sab tes mas nqa vias ho yeej nyem tsis tau nrig li lawm, taug vias rau hauv lawm xwb. Tseem tshuav ob yawg no thiaj li tib plhaw tib tsaug plhaw los ntawm Tub Yiv, tib tsaug nrig Tub Yiv kuj dhia ntswj lees rau tom ntej nws dhau plaws thiab. Ib yawg thiaj li tib dhia ncaws ob peb teg rau Tub Yiv hauv siab, Tub Yiv kuj thaiv nphij phooj nws. Yawg ntawd poob nthav rau qhov ntawd thiab xwb ntag. Ces txawm muaj ib yawg nws cia li tib nrig rau Tub Yiv ntsej muag. Tub Yiv kuj thaiv nws dhau plaws tiam sis muaj ib tug ces nws tib ncaws rau Tub Yiv hauv siab, thaum Tub Yiv thaiv lub nrig saud nws tsis nco qab thaiv lawm ces thiaj li teb rau nws hauv siab, nws thaub ncho thiab vau nrov poog rau tom ntej. Nws sawv tsees los ua cas hnov sov so nws ntxhuav cas tau ib qho ntshav thiab ntag. Nws thiaj li sawv tsees los ntseg nthwv li qub thiab ntag. Ntsub kiag ib ce nruj reem xwb. Peb yawg Puab Thawj no mas zoo siab thiab luag ntxhi hais rau Tub Yiv tias, Ha ha ha, koj tus me nyuam yaus ntawm koj na, koj nyob koj tseem yuav los plhov siav tuag rau theej cov ntsej muag no lub txhoj thiab yom. Koj ces kav tsij npaj tuag tau lawm xwb. Ib yawg haj cav dhia ntswj lees thiab ncaws kiag nws lub ncaws cua rau ntawm Tub Yiv caj dab no, Tub Yiv tib plhaw ntswj lees thiab nws sab dhau plaws Tub Yiv sab teb rau nws ntsej muag hauv paus caj dab ntawd ua nws. Thaum lub sij hawm nws kiv nws sab kav taw mus yuav luag dhau plaws Tub Yiv xwb ces Tub Yiv twb txais ua nws poob nthav nrov nphooj rau hauv av, tuav ntshav dhev rau hauv thiab sawv tsis taus li lawm. Tshuav ob yawg, tshuav tus yawg qis tes thiab tus yawg ntawd thiaj li nam ntxiag los ntawm Tub Yiv ntag. Tus yawg tod ya ntxiag los Tub Yiv thiaj li teb nrig, Tub Yiv thiaj li thaiv nkaus thiab ntuj nws hauv siab tiab kiag rov qab los kav taw teb tus yawg tom no ntsej muag ua nws ces vau kiag hauv av. Thaum tus yawg uas nws ntuj tod ces yeej thaub ncho thiab xwb ntag. Tus yawg ntawd thiaj li sawv tsees los thiab tib ncaws rau Tub Yiv hauv siab no, Tub Yiv kuj thaiv nkaus thiab tib plhaw xuas hauv caug tswm kiag rau ntawm nws hauv siab, ua nws mas thaub ncho thiab pos rawv hauv siab rau, thaub ncho rau tom ntej, ntuav tau kiag ib khawv ntshav thiab hnoos qhuj qhej lawm xwb. Ho tus yawg qis tes ntawd nws tseem tshuav sab laug, nws kuj ya ntxiag los xuas rab laug teb nrig tau Tub Yiv. Tub Yiv thiaj li txais nkaus thiab khoov kiag, txo kiag tsuag tsuag nws cov leeg caj npab ntawd tag nrho, nws dhau plaws tod yeej tsis hnov ua cas li. Tiam sis nws tsa kiag nws sab tes ua cas hnov taug nthav lawm xwb. nws thiaj li tsa tsis tau nws ob sab tes hnov tsaug li tsaug lawm xwb. Tub Yiv thiaj li ntog kiag hauv av thiab txo tsuag tsuag nws cov leeg kav tes kav taw, nws ces cia li vau kiag nrov poog rau ntawd, ho taub hau xam xam lawm xwb sawv tsis taus li lawm. Ho tus yawg mas Tub Yiv ncaws pauj rau av ces nws kuj maj mam sawv sawv tau los. Ob me yawg teb tsaug los rau Tub Yiv, Tub Yiv thiaj li dhia kiag ntuj kiag ncaws lub ncaws cua teb tus tom no thiab nws tig loo rau tod teb nrig nws lub nrig lauj xeeb mus rau kiag tus yawg Suav, tus yawg Pob Thawj tod, ua nrov nphooj nws hauv siab mas ua rau nws vau hlo thiab txham quj qhej. Ces nws cia li tuag kiag rau ntawd tshuav ib yawg lawm xwb. Ces nws cia li tsa tes thov kiag Tub Yiv tias, Ub, yawg kwv tij los thov koj thiab. Qhov tseeb tiag lawm xav tsis txog hais tias koj yuav yog ib tug tib neeg muaj txuj npaum li ko. Thov koj ho tseg kuv txoj sia thiab los kuv yuav tsis tuaj ua li cas rau nej cov Hmoob no ntxiv lawm. Thaum no Tub Yiv thiaj li hais rau tus kwv tij Nplog thiab tus Pob Thawj ntawd hais tias, Qhov tseeb tiag lawm tsis yog kuv xwb thiaj li txawj muaj txuj. Cov phooj ywg los cov kwv tij uas nej muab ntaus sab sab ntawd lawv los yeej muaj txuj tib yam nkaus. Tab sis qhov lawv tsis ntaus nej los tsuas yog lawv hwm nej xwb, lawv thiaj li tsis siv lawv li txuj rau nej xwb. Tus Pob Thawj no nws thiaj li thov thov Tub Yiv thiab nws thiaj li cia li khiav mus tsev lawm xwb, tsis nqa nws cov nyiaj ntawd lawm. Ces Tub Yiv thiaj li tau mus muab cov nyiaj ntawd uas lawv, qhov tseeb tiag cov nyiaj no tsis yog hais tias lawv nqa tuaj, yog lawv mus txeeb tau lub zos no ces lawv coj mus thab ntaus lub zos sab tod xwb. Lawv ua li no dhau ib lub zos los rau ib lub zos mus lawm xwb. Ces Tub Yiv thiaj li los mus tsa cov kwv tij ntawd thiab los mus muab tshuaj los qhwv lawv, vim rau qhov Tub Yiv los kuj yog ib tug tib neeg paub muab tshuaj thiab. Ces nws thiaj li muab tshuaj los qhwv cov kwv tij no tej qhov txhab thiab tej nqaij uas ntaus doog coj los tsoo tshuaj qhwv thiab txhawb tshuaj los rhaub rau lawv haus. Thaum no ces Tub Yiv nws nyob tu lawv li tsib rau hnub ntawd ces lawv kuj tsoo tu qab lawm. Ces Tub Yiv thiaj li yuav tau tawm lub zos no los mus. Thaum Tub Yiv los mus dhau lub zos rau tom ntej, muaj ib zeeg tiaj loj loj dav dav tag zog li. Ua li cas txawm Tub Yiv los ces nws txawm tsaus ntuj lawm. Tub Yiv nws thiaj li tau los pw ntawm lub zeeg tiaj no. Thaum nws pw, nws tsaug zog kiag lawm, ua cas nws txawm hnov ua yog toog thiab npau suav mus ntsib kiag ib tug txiv neej yawg, hnav kiag ib ce khaub ncaws Hmoob ntu xiav, ho txib tib rab ntaj, ntoo kiag tib lub kaus mom lev thiab ntag, los kiag sawv kiag ntawm lub ntug cub ntawm Tub Yiv pw ntawd. Tub Yiv thiaj li rua muag kiag ua cas twb pom ib tug txiv ntxawm nws nyob rau ntawd thiab hais rau Tub Yiv hais tias, Me tub, koj txhob ntshai kuv. Qhov tseeb kuv yeej pom koj ob peb hnub tas los ntawd lawm. Koj yog ib tug tib neeg muaj txuj zoo thiab ntxim koj yog ib tug tib neeg zoo. Ces koj nrog kuv mus na, kuv yuav qhia kuv li txuj ci rau koj. Vim rau qhov kuv paub lawm hais tias koj yuav yog ib tug tib neeg pab peb haiv Hmoob thiab tuav txoj kev ruaj ntseg rau peb haiv Hmoob. Yav tom ntej no koj tsis yuav ntsib kev nyuaj siab ntau yam ntau tsav. Yog li ntawd Tub Yiv los nws kuj ua tsis tau txoj twg, kuj yog li tus txiv ntxawm no hais lawm thiab, txawm yus yuav txawj txuj npaum li cas thiab tshaj lij npaum li twg los yeej tseem tshuav cov tib neeg uas tshaj lij tshaj yus thiab txawj txuj tshaj yus tseem yuav nyob rawv tos yus xwb. Nws thiaj li tau txiav txim siab teb lus rau tus txiv ntxawm Tooj Chai, xib fwb Tooj Chai no hais tias, Ua li txiv ntxawm, kuv txaus siab yuav mus ua koj li thawj tim thiab kawm tub ntsuj txuj ci los ntawm koj. Tus txiv ntxawm Tooj Chai no thiaj hais rau Tub Yiv hais tias, Zoo heev me tub, yog li ntawd tag kis koj cia li los lawm pem lub qab tsuas pem na, qhov tseeb lawm, kuv nyob rau pem lub qab tsuas pem xwb. Thaum no nws thiaj li tau pw, nws thiaj li tau tsim dheev los ua li cas twb kaj kaj ntug lawm. Nws thiaj li sawv tsees los muab cov mov uas cov kwv tij ntawd ntim tuaj coj los noj ua tshais ntawd ces kuj yog mov kuj tag lawm thiab. Ces nws thiaj li tau taug kev thiab nce qaum kev ntawd rau pem, kuj muaj ib lub qab tsuas du lug thiab. Lub qab tsuas zoo zoo kawg nkaus li, nws kuj tau nyob pem ua li cas tsis pom dab tsi li. Nws kuj xav tias, Ab, xyov zaj npau suav no puas yuav muaj tseeb los tsis tseeb, tab sis txawm li cas los tus txiv ntxawm los twb hais meej tseeb thiab zoo npaum li ntawd lawm ces lam ua siab ntev nyob thiab pw ntawm thaj chaw no ib hmos. Thaum no Tub Yis nws thiaj li tau los mus rauv taws rau ntawd thiab kuj muaj ib tug me kwj deg nyob rau nram hav. Nws kuj los mus ntes ntses thiab khaws koj roob ris los mus ci noj tsaus ntuj ntawd ces tus txiv ntxawm no nws los pw ces tus ntxawm no mam li los. Ua li cas nws tseem ib nyuag qi muag xwb tus sim hnov hu hu tias, Me tub, sawv los wb yuav mus kawm txuj. Nws rua muag kiag ua cas tus txiv ntxawm nws twb nyob qhov ntawd lawm, Tub Yis thiaj li nug rau tus ntxawm tias, Ub, txiv ntxawm, ua li cas kuv tuaj nyob no tav no tos koj tsis pom koj li? Yog koj mus dab tsi lawm los yog tsis yog koj nyob ntawm thaj chaw no thiaj li tsis pom koj li? Tus txiv ntxawm ntawd thiaj li hais rau Tub Yis tias, Ub, me tub na, qhov tseeb tiag lawm kuv yeej nyob rau thaj chaw ntawm no tab sis vim kuv los laus lawm, tam sim no kuv tsis yog tib neeg yaj ceeb lawm, kuv yog neeg nruab yeeb lawm xwb ces koj thiaj li tsis pom kuv. Tiam sis txij no mus ces koj yeej yuav pom kuv lawm na. Nkawd thiaj li tau mus kawm txuj. Nyob rau tom ntej nkawd thiaj li hla kiag qhov ntawd, Tub Yis thiaj li rhais ib ruam rau sab tod, ua li cas tshwm plaws rau ib qho ho ib lub tiaj nrag mas zoo zoo nkauj, cua mas nplawm ntws xwb. Tus xib fwb no nws tau qhia nws cov txuj ci yees rau sab ntsuj plig thiab cov txuj ci yees ua tsov los yog tej txuj ci tiv thaiv luag lwm tus uas tso nyuj ciab los yog nyuj tooj siv khawv koob tuaj tua neeg li ntawd. Nws kuj tau kawm tej txuj ci tua ntaj ntaus nrig ntau tsav ntau yam los ntawm tus xib fwb Tooj Nchais no. Nws tau kawm kawm txuj ci los tau ntawm ib lub hlis txwm nkaus. Nws kuj yog ib tug tib neeg uas yeej muaj txuj ci nyob nrog cev lawm thiab ces nws yeej kawm tsis tshua nyob pes tsawg. Thaum nws kawm tiav kiag lawm ces nws kuj tau ua tus xib fwb no tsaug, thiab nws thiaj li tau taug kev tawm ntawm qhov chaw ntawd los mus. Thaum nws yuav tawm los mus ces tus xib fwb thiaj li hais rau Tub Yis hais tias, Me tub, kuv qhov tseeb tiag lawm, kuv los rau sab nruab yeeb no lawm, tseem tshuav kuv rab ntaj, koj taug kev ko ntawm pob nrad muaj ib lub me nyuam pov roob, muaj ib lub pob tsuas ua kiag tus duab zaj, ces kuv rab ntaj nyob rau nrad ntawd. Koj mus nqa kuv rab ntaj ntawd pais, es koj thiaj li tau pov thaiv koj tus kheej thiab pab niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Thaum no Tub Yis thiaj li tau taug kev los mus thiab taug lub caj qaum roob uas tus xib fwb no hais los mus. Nws los los mus txog puag nram hav puag nram no ua li cas pom kiag lub pob tsuas ua kiag lub taub hau zaj. Tshav ntuj ci tuaj ces yeej ua kiag tus duab zaj rau nram tej kwj ha nrad xwb ntag. Nws thiaj li nce kiag ntawd, muaj ib theem pob zeb, nws thiaj li ntsia rau saud ua li cas rab ntaj nyob tib pob rau saud. Thiaj li txais, nws thiaj li tsawv nkaus rab ntaj no, ua li cas hnov nkag zws. Zoo nkaus li rab ntaj no mas xis xis tes tag zog thiab ntxim rab ntaj no yuav muaj zog heev. Thau kiag los ua cas rab ntaj mas tib rab xiav lus hov, xob mam lais pem rhev xwb ntag. Thaum no ces nws kuj rov qab muab ntxig kiag rau hauv hnab thiab muab khaub hlab coj los qhwv zoo zoo cia es rau nram dab qaum lawm xwb. Nws los mus ob peb ruam rau nram hav yuav tig ntawm txoj kev no xwb ua li cas txawm hnov nrov thij rhuaj thij rhuaj. Nws mloog tau hais tias yeej yog muaj dab tsi los mus nyas nws lawm ntag. Nws txawm nres zog ua li cas kab yeeb sij hawm thaum ntawd xwb ntag, txawm cia li ya loo tib tug me yawg tsov mas daj li los mus nrog nws, los muab nws ntsiab xwb ntag. Nws thiaj li plhaw rau tom ntej tsis tau zoo li no, nws thiaj li teb plhaw rau qhov tsaus tsaus txheev kiag nws txoj khawv koob ua tsov thiab ntag. Ua cas tus yawg tsov no tib plho los ntsiab nkaus nws tsis tau nws khawb tsis reg ntawd ntsia zoo rau tod ua cas Tub Yiv txawm siv yees zog ua kiag tib tug txiv yawg tsov mas loj nkaus ib yam li nws thiab ntag. Ces ob me tsov no sib zam zuj zus tshuav dhia tuaj mus sib ntsiab xwb ntag. Koj los yeej ntsia nruj nruj kuv seb koj yuav ntsiab qhov twg, kuv los yeej ntsia nruj nruj koj seb kuv yuav xais qhov twg lawm xwb ntag. Thaum no lauj ces ob tug yawg tsov no ya loo los mus sib tog sib ntsiab khawb kig kaug kaug, ua tej nroj tej tsuag no mas ya ua zom ua zaws hov tej nroj me mas sib khawb mas sib nias ua nws nroj mas tu mas nyoos xwb. Sib tog sib khawb li ib me pliag ntawd xwb mas xa nws tej me plaub tsov mas ya daj vog rau ub rau no ho. Koj los yeej raug khawb raug ntxo nws ntshav liab vog, kuv los yeej raug khawb raug ntxo nws ntshav mas liab vog, tej me plaub tsov tej mas hle tej kab tej kab dawb paug xwb. Thaum no nws tib plhaw tuaj Tub Yiv thiaj li tsom ncaj ncaj nws caj pas thiab tib laub pais ntsiab nkaus rau yawg tsov no caj pas. Tub Yiv thiaj li tuav ruaj ruaj thiab nchos thawv txo xwb ntag. Tus yawg tsov no nws yuav tuam yuav tuam khawb los khawb los Tub Yiv yeej tsis tso li. Tuav ruaj ruaj thiab siv zog xais siv zog xais lawm xwb ntag. Tus tsov nti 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 khawb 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 npaum li cas los Tub Yiv tsis tso tsis dim li lawm. Ces nws thiaj li tau tuag tib tug zooj nyoos rau qhov ntawd. Thaum nws tuag lawm, ces Tub Yiv mam li yees los yog ib tug tib neeg, yees yus yees yus los yog tib neeg. Thaum no ces nws yeej sab kawg nkaus li lawm, ib ce ces yeej ntshav liab vog lawm xwb. Mam li saib tus yawg tsov no ua li cas nws yees yus yees yus los yog kiag tib tug yawg puab thawj, yog kiag tus lub hli tas los uas nws tau ntaus nyob rau nram lub zos Roob Kub Hnyiab ntag. Qhov tseeb lawm nws paub hais tias nws kom txuj ci yeej tiam sis nws yeej tsis tso tseg, nws thiaj li tau mus kawm cov txuj ci tsov no tuaj txov kom tau Tub Yiv xwb ntag. Thaum no Tub Yiv nws thiaj li nkag rau tom ntej mus zom quav tes quav taw rau ntawm ib lub hauv paus ntoo loj loj tag zog, thiaj li txheev kiag nws cov khawv koob xaws roj xaws ntshav tsa teeb meem toj ntawd los mus kho nws ib ce, kuj ua rau nws hnov nkag zws thiab txhawb dag txhawb zog ua rau nws ib ce kuj hnov txias zias thiab muaj zog ntsis tuaj. Es nyob zoo nawb, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas koj tseem caum nrog mloog dab neeg Tub Yiv thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav, thaum koj mloog tag lawm koj yuav ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo. Peb mam li sib cog los mus mloog dua Tub Yiv phaj txuas ntxiv yuav los tom ntej no seb nws yuav ntsib teeb meem los yog yuav muaj kev kub ntxhov npaum li cas. Es ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg.